President Buhari don inaugurate account site and say Nigerians now fit monitor money wey government dey spend. And Ondo government don remove names of 51 workers from their payroll. Protesters now don waka enter French embassy for inside Lagos as dem dey demand action against insurgency. And ISWAP don kill two soldiers and one policeman and still dey threaten army for inside one new video. Good evening and welcome to Wazobia Max TV. This na As E Take Happen. My name na Adati Onkwe. On top the first story wey we carry come, ogbonge government now don launch the open account site with hope say now dem go dey give country people better gist of wetin dem dey use all the money wey be say dey enter the account to do. Executive Secretary of Nigerian Extractive Industries Transparency Initiative, Waziri Adio, na im yarn this one on Monday for inside im Twitter account. And as the matter be, e yarn say all the ministries, departments and agencies go dey bring out report every day on top payment wey reach 5 million and more, monthly budget performance and other official money matter dem. Oga Adio come still yarn say the report now wey be say dem go dey bring out, e must dey in line with the International Public Sector Accounting Standard. And as according to Oga Adio, the Accountant General of the Federation go also publish all the money wey be say dey enter, plus including the ones wey dey come out from inside the account. Na Minister of State for Niger Delta, that's na Senator Omotayo Alasadura, na him show face for President Muhammadu Buhari for the occasion. He yarn say all the people wey be say dem dey do business with now, with government, say make dem know now say every payment wey be say dem make, say dem go make am public. And for inside the next story, civil society organization now don give President Muhammadu Buhari like 14 days to yarn with the country people on top im human rights commitment dem and other things. As dem dey yarn give tori people for inside Abuja on Monday, the group now with the people wey be say dey represent dem from CISLAC and CDD and other people now dey yarn say the deadline start on Monday, wey be December 9th. Dem still come dey threaten say if im no hear dem, say dem go take better action. And we sharply comot from that story, enter inside the next one. Some people now wey be say dey protest, dey carry waka enter French embassy for inside Lagos on Monday, as dem dey accuse President Emmanuel Macron say im dey support terrorism. Na the civil society organization Africa Liberation Vanguard, wey be ALV, na dem lead the people wey be say dey protest, wey be say na mainly war experts dem be, carry enter French embassy. As the matter be, inside the letter wey be say David Samuel, wey be chairman of the group, and Ayodeji Oladogun, wey be publicity secretary for inside the group, wey be say dem join sign together, the ALV dey accuse France now, say dem put mouth on top wetin no concern dem for inside Nigerian matter. The African Liberation Movement come give French authorities like 21 days to stop to dey spoil things for inside Nigeria. The African Liberation Vanguard now come yarn say dem fall their hand well well as e be say dem dey put money for inside the activities of Boko Haram, even as country people dey suffer this one well well. The group come dey warn France say make dem no dey sell gun and other military equipment dem carry give these terrorists, wey be say dem dey use to take dey fight country people. Dem see say France now must comot hand from anything wey be say e concern terrorism matter for inside the whole of Africa. And for inside the next story, for one new video now wey be say na December 8 be the date wey dey on top, e dey show the killing of two Nigerian soldiers and one policeman. Inside the video wey be say people see on Monday, na men wey be say cover their face na im kill the soldiers and the policeman, wey be say people dey believe say dem be member of Islamic State of West African Province, that na ISWAP. Those people wey be say dem kill, we hear say dem carry dem for one checkpoint now wey dey inside Benisheikh, one village wey be say dey 70 kilometers west of Maiduguri for Borno State capital. E no really clear how many people wey be say dem carry, but the video only show where dem torture three security people as dem tie their hand for their back. Dem come bring out their ID card now, come dey introduce themselves as mobile police sergeant and a private soldier of Nigerian Army. Before dem kill the people, dem come wey cover face wey be say dem back one river wey e come be like say na river wey dey around Lake Chad. Dem bin dey speak Hausa for inside the video, and they come dey threaten now say as the matter be, say the group go attack military formation and say they go trap dem for highway for inside that area. We comot from inside that tori, enter the next one. The Ondo State government na yarn say as the matter be, they don remove the 51 names of workers wey be say dem dey pay. Sake of say the workers now no show face for the screening for civil servants wey be say dem just finish. The government now talk say dem do this screening to help dem know the number of real civil servants now for inside the local government service. And as the matter be, the state head of service, that na Dare Aragbaye, na im confirm this one for inside Akure on Monday for the celebration of 2019 Public Service Week anniversary. And as the matter be, the title of the anniversary na ICT and Innovative Governance, Panacea for Youth Unemployment and Migration. Oga Aragbaye come dey explain say the 51 workers now no show face for the screening exercise, and since then they never still show face for work. We sharply comot from inside that tori, enter the next one. Sake of the way wey be say criminal activities dey increase as festive period don show face, Nigerians now don dey call on security join body dem to take intelligence gathering as something wey be say e dey serious to reduce the rate of criminal activities for inside our roads dem for here. Some Nigerians now wey yarn with our tori person, Goodness Anene, dem yarn say need dey now for dem to dey do better check now for inside different different motor dem wey dey pass for road. Dem come still dey call on security agencies dem now say make dem kajad for their work and make dem no come use this one now take dey worry innocent Nigerians as they dey do their work. Intelligence does a lot and achieves a lot when it comes to combating crimes, especially all the crimes we are witnessing now. They should be more proactive. Policemen should be dispatched to all the flashpoints where we have these cases of kidnappings, armed robbery, and banditry. But most especially, intelligence gathering is key, because that is what will give them the awareness of how and why these criminals really operate. When you are traveling, you must not be the type that looks for all those vehicles that are usually regularly called Sole or One Chance. Well, I think that if they can mount more roadblocks and really do the checking, I don't think just mounting roadblocks is, most times or sometimes when people pass, they don't really check. So if they can check, have people check people, have people come out and probably ask them some questions, that would help. And the Christmas season is approaching like this, a lot of people tend to get involved in criminal activities, and so many people fall victim. So my candid advice is for Nigerian populace, the citizen, to cooperate with the police, to see the police as those who are working to keep the society safe. And we sharply comot from that tori enter the next one. The 2019 annual Zuma Film Festival don end as dem do closing ceremony and gala award and pageantry. The executive director of Nigerian Film Corporation and also chairman of the festival organizing committee, that na Dr. Chidia Maduekwe, e yarn say the 10th edition of the ZUF Festival, wey be say dem title Content Connectivity, say na to encourage the development and improvement of other ways now of distribution platforms and window wey dey in line with wetin dey for inside the world. Him come still yarn say the way wey be say foreign participants increase for inside the 2019 ZUF, say e really show better international acceptance. This year theme of the festival, Content Connectivity, I repeat, has the payoff every view everywhere, because we want to make it possible that wherever you are, you running on the digital platform, you should be able to freely and cheaply view Nigerian, indeed African creativity as we partner with our Ghanaian brothers and sisters. This has set the tone for a robust engagement for all stakeholders, and we are determined to encourage the development and improvement of other means of film distribution platform, which are necessary and important part of the entire film production process. I believe our nation has the ability to continue to sustain this trend and continuously improve the creative content, which is leading to the internationally acceptability of Nigerian films for screening and competition. Still as dem dey yarn for there before that time, the chairman of jury for the ZUF 2019, that's na Abdulkarim Mohammed, he talk say now the festival receive like 3,000 submission of film from 50 different countries dem. He come still yarn say dem screen the film dem, and as dem finish to dey do the screening, say na like 150 film for different categories na im dem recommend for the competition. We were able to get about over 3,000 entries, but by the time it was pruned to those that could qualify into the competition, we had about 150 films to watch. And out of it, we brought out nominations, three nominations from 12 categories. And it is out of these nominations that we are getting the winners tonight. But the criteria that we used was we screen each film, and based on the number of nominations we are going to make, so we look at them from the perspective of all those departments, like in the acting, the directing, the cinematography, the camera work, you know, so all these sort of things that we looked at, and we made our judgment, after which we statistically sort of correlated our results and came up with what we have as nominations. The ones wey be say dey the competition wey win na best short film, wey be say Take Two na im win am. The best indigenous language film wey Rukaya win, and that na Hausa film. Best picture, best cinematography, best script, best producer, and best director. My country people, we dey come back with business and sports story. No go anywhere. For inside business, President Muhammadu Buhari don nominate Mohammed Nami to replace Babatunde Fowler as the new chairman of Federal Inland Revenue Service, that na FIRS. The nomination na as Senate confirm am, and the president now also approve make dem work out new board for the FIRS, wey still be say na Senate na im confirm this one. For the board now, na new member wey dey represent each of the six geopolitical zones dem and the statutory representative from number of ministries and government agencies dem wey dem select. According to the talk paper from the senior special assistant to the president on media and publicity, that's na Oga Garba Shehu, e yarn say Oga Nami na well-trained tax, accounting and management professional with high qualification and professional practice, plus including the license dem wey be say im get. Im dey replace Oga Fowler, wey be say im time of office don expire on Monday, wey be 9th December 2019. We dey come back with sports. Still dey where you dey. And for inside sport, Super Eagles coach Oga Gernot Rohr, e want now make Nigerian Football Federation put eye on top Ovie Ejaria of Reading Club instead of Eberechi Eze. As the matter be, Ovie Ejaria wey be say dey on loan as midfielder for Reading Club, wey be say im money reach like 1 million pounds. E dey play well under Mark Bowen for the Majestic Stadium, and the Rohr now want make him dey for inside im squad. We no even know if Ejaria and Eze ready to play for Nigeria. These two players don already be members of England under-21 squad. As the matter be, Eze don already talk say him no go play for Nigeria after he don tell NFF president Amaju Pinnick say he wan focus only on im club. Oga Pinnick now bin meet Eze for inside London last month to yarn with am to come play for Nigeria. Na all the tori dem be this as e take happen, but before we go, make we still look all our top tori dem again for this evening. President Muhammadu Buhari don inaugurate account site now and say Nigerians fit now monitor money wey government dey spend. Ondo government don remove names of 51 workers from their payroll. And the people wey dey do we no go gree waka don waka enter French embassy for inside Lagos as dem dey demand action against insurgency. And now ISWAP don kill like two soldiers and one policeman and still dey threaten army for inside one new video. And na here now we go pause on top as e take happen for this evening. My name na Adati Onwukwe.